hamyano hamya sadi, hinkhe chini bo society, chini jati sakao kanai. Jepho wngkhu bondo wng thangha, apho kele ro jara rajatw khe chunai rok brang sara jibon rajatw khe thanai. Aswk no wngtho jara tini phainai nangno Kali Puja ni, Diwali ni aini khakchangma yaphai ye aini kok rono thangha, hambai. O proshno reject khe riya o. Bono twi yele bo Bidhan Sabha o kok saya chwng. Bidhan Sabha 2 din chok wngba hiye. O nang nungya khe kok salai mai o brang. Durga Puja o ei sound khorang tor khe tam ri maya, ma tam riya, abo ain snamnai, bo snamnai. Bo Roman script aswk je important, bono twi khe kok sariya. Brekhe kok sariya. Roman script. Chini bwsa rok khe English hinkhe subida wngya o. English bai ma swi khe chwrai rok tasa maio. Ang porikha o English bai swi khe se ang 80 90 mainai hinkhe ang Bangla bai swi khe 10 15 se mark mainai hinkhe ano mangni bata bai sariya, English bai swi riya. Abo sahang khe nang ta sadi, nang phuru khe tongdi hiye jara sorkaro tongnai kok samaya rok brang phuru khe ma tongo. Hinkhe nung aswk tribal ni bagwi ye samung se khenai hinkhe nini mosto khe bipot to. Apo nung kok se ma saya, nung a party o tongye ma khenai. Ang tini MLA wngye nangni kok samaya hinkhe, nang ba yang moha khemaya hinkhe, ang no o thu tongmano chao. Roman script jeta koi bosor wngha? 30, 35 bosor wngha. Fight ma khio, fight ma khio. 10 minute ni kam se. CM jodi bini kha tongo hwnkhe, chin jat le English bai swi nai nangya, chwng le Kokborok poriya ba. Hi, nang se Kokborok porima ba, nang jei cha swidi. English bai se swinai, Sanskrit bai se swinai, Telugu bai swinai, Tamil bai swinai, nang abo bhasha bai swidi hwnkhe, 5 minute bai ordinance, mane, kari se rimaio. Notification ri rimaio, hi, tini chwng Roman script no, Roman script ri riha, Kokborok nang bono swinai. Kheya nale. Aboni khe system o thungsro, thungsro, thungsro aswk bosor lai phaiha. Tal jephru o tribal ni bagwi ye, Tiprasa ni bagwi ye bakha nung tongmo, nungno je patta riya ha nungno, nini 4-5 gonda, 4-5 kani nini patta jaga tongo himo, nungno identify khe de riya ha. Hi, bole nini patta jaga, bono nini bobisot o bo keha po sek maya, hi de hingmaya, chwng hingmaya. Gas pipeline thangkhe DM rok, SDM rok phaiye sakna le. Nang samung kheriya khe chwng police twi pho samung kherinai. Spobrang no logeri, chini roni leader rok. Chini jara tribal leader hin tongnai rok, jekunu party ni phone tho. Brang se, brang no pal rinai ha DM no. I, sir chwng tong phaidi, nung kok sa phaidi. Hingke company ni borok ma khenai, company ni borok phaiye, chwng police twiye kam kherenai, nang jaga o. Kebo nini jaga, nung se ro 150 bosor, 200 bosor, nini achoi achoi se ro huk cha phaibo, nung ro nok tang tongo, nini msum sa phoro no tong thanai, nini jaga ni odhikar se kwrwi hingke, nung ro sbo bai rajniti khenai. DM phaiye domki ri khuina thung, SDM phaiye sa khuina thung, हम करेंगे, ये अपना जगह है, ये सरकारी जगह है, हम करेंगे। Patta o suya tongo, sorkar ichha khe khe nini bo jaga no bodikma purpose o lamayo. Nungno bo sara jibon ni ba area, aboni hin koto kisu suya tongo. Hingke abo system rok no change khe ni bak se fight khe ma tong ble. Nung Meghalaya o thang nai di. Khasi Hill, Jaintia Hill, brang no pho ADC snam di amo tongo. Ekta state o tinta ADC tongo. Brang ni ain wngsu strict. Keha ST certificate lani hingke se para ni gaonbura chaudhary ni soi se nangrao. SDM o thangnai nangya. SDM le yago se phainai. Chin role nijeni bwsa ST wng tongwi se wng kungthai bara wng tong se nung aro thangye SDM o 2-3 din, 10 din, 12 din khe guri te o. আজকে নেট নাই, পরে আইও, আজকে office staff নাই, পরে আইও, এই কাগজ লাগবো, এই কাগজ লাগবো। Abo khe system o thung tongwi, nini je odhikar, nini je bo aini ha hi bakha nung sa tongo, abo kolom khatao moha kwrwi. Ya ADC, arpho se ADC o fine se kwrwi, abo msa bua kwrwi ding. Bo MDC rokni, chini bo MDC rokni MDC bono sung nai di. ADC ni hoite kheye bill pass khe o bill. State o thangkhe state ni hoite pass khe rwnai. Pa ni bo se sorkar khe ba. Sorkar le kaham no nainai. Hingke bill brekhe hui ba. Officer rok jara nang vote ri joi khe hui mo brang brang bangma borok miliye salaiye suilai se bill ba pass khe ble i bono thik. Riyang ni customary law wngtho, onno jat ni customary law wngtho, jekunu jat ni customary law wngtho, customary law wng hangkhe, bo bill pass wng hangkhe, nijini area o nijini custom jara tongmo, ta nini Bru customary law wng ha, Bru ni jeta niyom niti tongmo, ta Khotriyo somaj ni jekunu onno jat ni pho wng ha, Darlong customary law pho wng ha, Halam customary law pho wng ha, je nijini jati, nijini je somaj ni jeta niyom niti tongmo, o 100 150 bosor swkang je mani phayakmo, brekhe kai, brekhe bichar khe, aboni full power nijini parani borok ni thio tongnai, nijini jati ni thio tongnai. Hingke abono kriye de nangba pass khe ya wng, eba khe nangni niyom no chwng kriya wng thanai, chwng follow khe ya wng thanai, abono chwngye de nangba bono pass khe ya wng. Ambai no sao nang rajniti khe khe nang sa khunju kaiye khnaye nang bichar khe nai nai nao. Ang tini MLA bo ko sa thangmi bo nang nogo thangye chinta khe nai nao, nang salai nai nao. Bo MLA samo kok ba thik de na ar dialogue ri khui nang tham de na vote ni ba ya khe prochar khe phaim de. Bo pho nang chinta khe nai nao. Thik bul khe bul sa nai nao. Bing bangma no samo se. Nung le hojagri o ma mi akhe Chief Minister samo no bo kok no nung le ma jawab riya hiya. Ang khna tong. Thik time o thik jaga o jawab rinai bono. Nang je Bangladeshi hingmo IPFT no mai terrorist hingphi nangkha, ugrobadi. Jodi se slip of tongue, mane sakro ding thami hingkhe maiko, ko se sadina. Sakro ding se IPFT hingya, bole tre o juda kothai no ang akhe sakro ding tham se ugrobadi ya IPFT le. Sakho dina, saya le koi, saya mane ma, ang phainang, ang je sakho nang ano moha khemaya, ang chair ni nang ano nuimaya, nang ano no vote mari nai phainai bosoro pho. E, abdi khe, wngkha o khakla oi bu se brang le kriya khe sa tong. Hingke chung le sakhe Tipra Motha khe mangmi pa jaga nang soimi. Tipra Motha khe mangmi pa jaga phesoi phesoi ya khe kok sama tongmi. Chung Tipra Motha phru khe tongnai na saya. Hingke nang tre juda tongnai leader rok kok sadi na. Nang no le khe hingte hale khe kok sadi na. Tipra Motha de, sudu Tipra Motha de Tripura o tribal ni bak ba party khe tongsi. IPFT pho tribal ni bak kheyo. CPM ni Gono Mukti Porishod pho tribal ni bak party kheyo. Jonojati Morcha pho party kheyo tribal ni bak ye. Hingke tribal ni bak ye kheyo, hingke tribal ni osubida subida o kok sadi na. 9-10 bosor wng taha bo VC election kheya. Kok le tok to sao khedi na VC election. Mangmi khemaya. VC election khe khe chennai. Nang municipal election khe khemayo. Sobadipoti khe nang snam rimai ha. Nang bo town o khe nangni mayor tongo. Chinthi pho khedi na VC election mangmi khemaya. Kok sanai. Hingke bo ging saye mic o pho ma sanai ha. Facebook o pho ma suinai ha. Media o pho phai ma suinai le. Mas ma saya khe Bidhan Sabha se sak ma tongo se. O kok klaima rok no khe admit khe rio. I nung bo sungmayo, bo sungmayo. Abo Masli bai bo Morosora no bridge ridi. Abo khe tai khlai ha. Bo VC election khedi, hingke abo bo reject. Tere ma se suya nai tong si khe. Abono hiyo system o tongye nungno tola khuklai tuimo. Systematic discrimination hiyo English bai khe. Nungno system o tongye no nungno tola sklu tuinai. Party jekunu pho phaitho, CPM pho wngtho, BJP bo wngthok, Congress bo wngthok, a borok no borok tongmi hinkhe Tripura ni system tre slai yanai. Maming khe mung se slai ble, borok ni wngkhuk le abo abo se. Aro ni bsing se chwng bai chwng 10 part wng tong ha. Nwng Debra, ang Yagra, nwng Purbo, ang Pochim wng pai tong ha. Hwnkhe tre bwrwi khe bini chwngno thwngya tongnai ba. Tini nwngno Bangladeshi hingha. Tre maha neta phai sanai nwngno nwng Nepalni phaimi. Tre maha sanai nwng Burmani phaimi. Khorang se twi sanai kwrwi kha khe ba. I, chwng Bangladeshi, chwng Burmani phaimi, chwng Nepali. Kosai ma tongnai ha. Khorang se twi sani khomota kwrwi khe. Hinkhe abo khorang twi samo, bagra je khorang twi samo, Maharaj khorang twi samo, chwng dingma political leader hin tongnai rok khorang twi samo. Abono khe brang ma hin communal danga phangni naimi, party by party skakni naimi, bo society by society no phetlai rini naimi, Songrongma bai BSCO no phetlai rini naimi. Aboni khe kok banao brang bono brekhe side khenai, aboni chesta khe tong. Hwnkhe ani kok khe ro jara nang pho hindi, jara ro tre juda party khenai pho hindi. Jodi bipod o, jodi chaya no chaya hin samaya khe nwng party kheye ma la. Ang tak ro MLA wngye, ang nangni bagwi kok saya wngkha, nangni birudde kok saha. Hwnkhe nang bono khorang twi samaya khe nang ro party kheye ma la, nangni je vote kehani dam aswk je important, nangni je vote ekta, aboni mane ma tongnai. Nwngno mukhra hinpho nwng i, ale mukhra no hin kose tongkhe. Nang le sui se pa, hwnkhe nang i, chwng le sui no hin kose tongkhe, nwng khorang se twi samaya khe, ro tongye MDC wngye, block president wngye, chairman cha tongye, ma la. Ambak ye no bukbui no ma siyaknai nango. Ichha kwrwi je Supreme Court o lakh lakh koti koti khorcha kheye VC election ni bakpho case khedi, bill pass kheya ni bakpho case khedi, NRC ni bak ye case khedi, bo CAB ni bakpho case khedi, ma dorkar. ADC bill pass khe yo, state government no thangso o, state government no thangye abo bill no khlok twi o. Supreme Court verdict riha, jekunu bill Autonomous District Council ni phaikhe state o abono nwng 4 mas ni bisi twi maya. Hwnkhe ADC ni bill soknai Tribal Welfare Minister ni thio. Tribal Welfare Minister ni daitto abo bill no pore ye, jekunu bill wngtho, police bill pho wngtho, customary law pho wngtho, allowance bariyatma pho wngtho, bura buri bata bariyatma pho wngtho, jekunu bill abono hwma khe Tribal Welfare Minister Rajyapal ni thio hui maya. Mangmi khe power o jara tongnai rok brang ma hingsa ita koriyo na okhon. Tribal Welfare Minister Maharaj no khe ma phru khe ma hing sabai, Maharaj ang le khenchuo bono, ang le pass kheye Rajyapal ni thio huiye Rajyapal central o huitho hingye ang phom chuo. Kintu ano mana khe te o. Hingkhe nwng kok se samaya, nwng nijini dophani bak se moha khemaya, hingkhe nwng aro ta tongdi. Bing bangma tak chwngno sao, nang aswk problem hingkhe nang mangmi tak pho alliance o tong tong kho. Chwng je alliance wng tongmo, montri riye tre pachjon de MLA, minister wng thangno, aboni bakya. Chwng chukti spo bai khe Government of India bai, BJP party bai khe ya. Government of India bai khe ha, Government of India ni Home Minister spo Amit Shah. Amit Shah maing kok riha, 6 mas ni bsing nangno chwng je kuno ekta solution rinai. Jati dophani solution pho wngtho, education no twiye pho wngtho, hani rights no twiye pho wngtho ye. 6 mas par wngha, 12 mas par wngha, 18 mas par wngha. Tak pho kheya. Spo kok laruk ya, brang kok laruk ya wngkha le. Tipra Motha to chesta khe tong le, Maharaj chesta khe tong le. Ambai no chwng Tipra Motha no keha movement hiye ma hiyo. Tipra Motha no chwng party hiya ye, chwng abono movement hiye ma hiyo. Pangming khe Keha jaga injustice wng tongma pho Tipra Mothani leader thangsuknai. Election bwskang wngkhe jekunu state problem wngkhe jekunu onno party ni borok sok phainai, kintu Tipra Motha 5-6 bosor dhore ADC phai phun ching, chwng MLA wng phun ching, state issue o pho nwng Tipra Mothani borok no thangma nuknai. Agartala o pho problem wng tongdi, Delhi o pho borok cha tongdi, Bangalore ni pho last tiyaknai wng tongdi borok thuye. Tipra Mothani borok jekunu babe pho thangye aro help khenai. Mangmi khe Tipra Motha keha movement. Tipra Mothani demand ma. Tipra Mothani demand je nini ha kwrwi wng tongmo. Abono brekhe nangno hani malik khe riyaknai. Nini je bwsarok Bangla medium o porio poriya kheye, school chi kheye, class 8 jora poriye, hajira wngkhai cha tongmano, abono brekhe graduate kheye, post graduate kheye, chakri kahamo brekhe buktwi field kahamo hui mainai, abo se Tipra Mothani aim.